Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani viewers nonse kuno ku Kamuzu International Airport komwe tikuperekeza a president aku Mozambique Daniel Francis Chapo amene akubwerera kwawo ku Mozambique. Pano tikuona Vice President a dziko lino Dr. Michael Bizwig Usi amene abwera kuzaperekeza a President aku Mozambique a Daniel Francis Chapo.
mantenyo point of view.
Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.